Үтеке Абулын эфирге Саха Сере информационной бери студияға Эдуард Рудых. Белорус бассейнин чинчиго учёныйдар көмөлөр эрденер. Бүгүн экология унайылга карыстылуу министерствонун научно-технический себетин мунняга болду. Регион салаатчыты Айсен Николаев үй түмөн көрүүтүгөр пенсиялактарга республика тагы льготалар тустарынан сокон бырыгын килдетти. Сарсын сагаланар көңүл тустууга Дмитрий Коркин атынан турнир капсыгыларын харсыды. Ончастан НВК Саха уна маман каналларга кетен көрүң Тетим Саха радиотуга ристиң. Бүлөрүс бассейнин чинчиго учуунайдар көмөлөр эрденер. Бүгүн экология унайылга карыстылуу министерствонун научно-технический себетин мунняга болду. Манна айылгага оңолуу технический корумню туунан биология кагылгатыгар институт Роспотребнадзоруна экологтор доклад оңоддулар. Бу түмүгүнөн быхылан жыйытын сооңоруга анал тухай оңолууга промышленность министерствонун бүлүүсүнүгөр сыраныныгы раз усапан чинчиэрге наука академиятыгар ийреле кочугу ботубе бүлүүрүстергер тулалыр эгене сири үнэйни утургун балыгы кен кабаннактыр бербелкелирге ТХС-ты министерствонун ветеринардарга бүлүү бөлөк улустарга эт үрүң аз качествотун контролурга сурудак берилдиги. Бу кен кабанна чинчироскотун алроса компания уюнаргар этикидди. Бүгүн, например, бул заседанияга биоэтиолог пыт Иванов Евгений докладтыр, хайдах уже предварительный то ходдук то балыктарга, оно самое главное балык ага проблема да оно билит угарди. Ага. Антон тугун иген тохтырга это уже атын лабораторию көрүктөн надо, ер уулду, испет уулду деген тохтырга баһараларга деген абиге болот жок, камсы карамай туттан. Да, барды кыйып пытынан кыттабыт. Бүлөрүс утун чинчиитин түмүктөрү тагыстылары өрүстөргө кирде кубатыржак өн сүрбөйүс күнүттөн кийбите сунтардагы айылга карыстыбыл инспекцияты у качествотун токтолу суук кетир. Бүтө визуально көрдө кондук. А так анализдер түмүктөрүн министерство охраны природы сайтынан көрүп коюп. А так билген тургунан балык өлөтөрүн көрсөтөт. Мунду пока фиксация кылып бит. Эмекен улун отчуттары балаган ыйын бүтүөт дири оттуоктары белиңе тургунан былан быытынан 5 тыгынча тонна от оттоноктагыттан 3 тыгынча тоннатан такса от кебиилинне. Балаган ыйын 8 күнүгө дири эмекен сордоңно хуна томтор нэхилектеги устужуондор этереттери от үлөтигер көмөлөлөр. ТХС-ты министерствете уонна республика правительствата эмекен улугун кытта коргор мустак аылыгын белемнир компанияны териге сөбүлөн түерсен олокто бюджетке 200-тен такса тыгынча үбү көрдү. Ол харчыны биге халыбура баганай кайстывалар быт, техникалар кайстывалар быт. Буландарын толорун барын эдде оттон бүтөн калалар. Бээлерин буландарын толорун баран, оордунен от оттон атыгата хардактарына, атлабыттарынын бир тоннага үстүнчө 2,95 сокуу эбий көрөбүт. Бүгүн регион салаатчыты Айсен Николаев үй түмөн көрүүтүгөр пенсиялактарга биен саастарын туулбут жакталарга уна биен бес саастарын туулбут эр жоңго. Республикадагы льготалар тустарынын сокон бырыгын килдетти. Санатабын дойду президентине пенсия туунан сокоонго уларыйла тустарынан телевидениянын этитигер субъекттер быластыры бар льготалары чепшетилери оннунан каалары бээлери быхараларын туунан эппите. Айсен Николаев келер бит сокон бырыгар үле бетеренлергер бар социальный үй бүлүү ыяксын 9,96 сол кубайы эби төлөбүрү уанна коммунальный өңөлөргө чепчетилери оннунан каалары туунан этилдер. Бүгүн республика салаатчыты Айсен Николаев өлү өкмө уюнугар үлөлөтү кине маңнай кладовая лёг мехайство үлөтүн кытта билисте телилте бээ лабораторияла хас комбинатта 6 рыно оңорон таарар 5 үйтү тутар 1 үйтү астыр сыяктарда. Бу кемге хайство үрүң аз сүйрбагыс көрүңүн итенне отонтон барыгыне сироп белемден таарар 900-тен такса төбө сүйүүнү көрөр. Салгы Айсен Николаев поиск диэн кайыстыбага сырытта оруен үрдүнөн 664 гектарга сөөү сир туурахта культуратын ыгар буллактарына 1500 биен гектара поиск бааналары. Регион салаатчыт олокто быластыр уонна брывытылста болгомтону ТХС-тын продукциятын элбетиги уонна качествотун үрдетерге жоңго сергаэтердер тиги тупсарарга уралларга сурдактаты. Ону тең Айсен Николаев Орион Эврика диэн гимназия тыгар сырытта гимназия сударственный стандарт программатын тагынан эби үрэхтээн салаатын уонна предметтеринен ара-аран дириңетен үйрети немаларын табыгастаактык туганар.
Айсен Николаевитенна олохтоох техникум үлетин кытта билисте салгы улу социально-экономическая сайдыдгар тууламыт муннягы салайынытты. Аспыцылга саха транснефтегаз терелте Елян Сағалан ағыма бүйлігеттен бергегесте қадере отучы километр ұстыла газ магистралны ұтағын тарды үлеті сағаламыта салғы ұлыстағы корреспондент материалын көрін. Газ улахан давлениятын кытчатар станция бергегестеқы үліға бұйыл күйін кейрері бұланынар. Агрыз үлеті тұту тавара тұрар. Онна кене основаниятын ацыпкатын үлеті, онна бұ кенеғе тиер суылын ацыпкатын үлеті бара тұрар. Министерство промышленности бұл второй этап бөлігі хинаңы, бөлістақ бөлігін хинаңы ғастағынға, ол күрдік 15 километрге якут газ проекттен тәрілттәбілген үлілігін етілетін сағылаты. Республика бир сүрін сұруға газ тағын. Ол шәрчетінен дедімне ғуле баран кәлер сыларға бергегестегі толыру күйоқ түлінінің қачиер үлі серігін сетей дейін олықтоқтыр әрені күйтәлілер. Бұ үлі болыс қанлық баран газ бұт үліға кейрерін әрені кәтәға ғайхы жабыт. Бұ хайыны бұға бұлырыны бұға бұ жематтығыр тегін әтчіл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 
хайсыбатын министерсибетинен конкурс билдирилген турар. Үпхарчы бапыруға кемегер атақтан маққа бұхарылан істер, горной улуғын олықты ақтыры өркемге көппет саналары туалан сылас нұсқас олықты үстенеді. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, горной бірдігістек. Республика правительствотын бересседателіне бәхінен толырачы Владимир Солодов Сахасира бұйылғы иліңе экономическе форумға күттітінан сұрыналыстардың көрісті. Кенеппетінен бұ форумға республика инвестиционына күйін көддірі ұлыған проекторынан күттар, онын ұрутан сайда территориялар, мұраға тақсар суол, өлені өлі туру мосты кәккен националіне бірек, омық дойдыларын күттірі бірге үлелән керселді. Төдес экономическе форум Владивосток қораққа балаған айын 11-13 күндерге ұтылдыған. Сахасирин студионнар атас дойдуларга билийлерин каңаталлар хардары омук ытчата республика келен үйренер маннык ситимнехуле тых аыстытын академиятыгар үс сылтын бәттак баран иделяхуле хети белемнеэңе бир көжүстехнима булар. Кинеха барты сонун итенне олус интерегинее ол өйдөнөр. Күннех Таджикистан ычата Сино Абдуллаев Сахасиригер үктемтем сеттер оконно. Тутах соруга чопчу ТХСС-ын академиятыгар технолог идетигер уюлу. Мы хотим выращивать какие-нибудь бизнесы по будущему, когда заканчиваем. Пока у нас основные цели, надо учиться и получить высшее образование. Эдер кейіне уапсай жияға олықтуабыттар саңа доғыттырдың мұд. Үрді көрақ күхатығар таз дойдың күтті сетен бағыр көен, омы күтчата манна келер. Хардары Саха студияна қыранысы дағығар барар. Шорданды деребінеға практика барандары көрі, анализ ұлып, өгі қатанан қалбыттан ете сороғар әм. Прасковия Никитина сылағарын ұстата Астана университетігір үйерінен әтергеділі бір тұтым үрден кәлім. Қазақстанға академияттан алты болан сылжан әлбәғі әбіміттер. Өйеріқті боланын сәттен елі болу болару бешкеледен, өйеттен елі болу болуғанын сәт Оның тұттыран қаян, оны өрімет білмейіптерге бәртер экзамен тұттыран қолбырымен бұл 9 экзамен тұттыран келдің күнлерге. Онтан әтлішін сылан көлдім. Студенттері атастағындаран үйреттері үйкеретті ақсөбіленге олығырар. Үймет үйрақшылығар Қазақстан Аграрный университетін Канада, Леваль, Итенне, Германия үрді үйрақтырын күтті доғарды ақтар. Таз дойдыны күтті сетем студенттергері тұғыланмад, бірі екі преподавателлер тәңінен күттіңлар. Беге преподаватель бұд Агафия Захаровна бұлырын барын үйретін кәлбеді. Оны Қазақстанда неме беға преподавателі кілін үлілі біттірі. Бүкіндерге академияттан уанча студент Астана қораққа көтіуіған, бір өтші әдер кейі Қазақстандан манна аяндығам. Оны тенге студенттері Канадаға ұғдары сүймерділдер. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Сарсыңғыттан сағаланар Дмитрий Коркин турниргар саға сәріттен сәтті 12 бөғос күтті. Рүгес бұғытынан үгіз саға бөғыға сама чепчеке бейін сәтті келегадері яғынға көбірге тақсыға. 6-11 келегадері яғынға 10 сәтті тұсту керер манна команда қапытана Виктор Расадин әме бар.
Алтун бескедири уон уонна хеттун түйт хеттун тоғыз ағуғын алты уонна тоғын икки ұяғанларғы. Бегіттен үсті түйтті спортсмен тұстыр. Сама ерхан тоғын сәтті сүйсілбе бес келіға дері яғанға сақа спортсменнер көбергі соқтыр. Сарсын тұргутуған уонна финал иннене қапсығылар. Беген сәтті алтун бес хеттун түйт ағуғын алты уонна тоғын сәтті келіға дері яғанға болуқтырым. Көбертен бұға қолбануыны харсыңаттан харсыды 10 частан НВК сақы онна маман каналларға кетен көрін тәтем сақы радиатығар істін. Қағанда бұл батақ 33 дойдуттан ОХЭТТ Олимпиес келен Олимпийске чемпионнар давалар, призердар давалар, манна ұлхан кейші болар. Федерация мақтанар бұл юбилейдақ турнирі республика рухостылата ұлханлық поддержкалаты, оның призовой фондата мировой стандартным болар. Бүгін Амарық саналының нұрутты рекордыларына күне. Біліңе сайдылақ кемге Джон Кығылғалақтырға төхі көмілігір. Оны бігі корреспондент ұрытан көтді. Волонтердар хамсағынларығар сөптөк системонолық туриниттен үйнер көліні фондата, үтті саналақ сақы середен бірайығы 2-16 сылтын үлілетер. Көмі Кығылғалақ жаңы тұғыланар. Бұ хамсағынға біргөлілігерге бірделен волонтердары, бағалақтары, тәрілтелері түмәлілер. Бұ күйін тәрілтебет үржіні әлбәк оғылық Даниловтар жекергеттергер веранды тұтан бербіппет. Олыққа бар Кығылғалықтан туыры тұрбаққа сақабыт серен олықты оқтырын социальный волонтердары, корпоративный волонтердары ден хамсағынғы күттін. Саңа соның проекторы олыққа келері қадеңің рөбіт. Үтуе үтуенік сетер денетіні күтті Прасковия Слепцова іс сүрағаттан сөпсіғір. Киноғыта дұрубетінің қатшықтақ болан Джон Серге Мәлджі көмеліғір. Прасковия бейді әме Кығылғаны тәңе өлестен инбелі тоғылар жоғырдарын сайынырар. Олыққын оғылар күтті социализация жарғыны табыт. Оны тұққа оғылыр надеялдарына тұқылы асастырға, естенерге, әневерді атығыд. Кемірі продуктанын да бері көмілі хәрі қолы бұр, кемірі өпқатша түнін де көмілі хәрі қолы. Кем тұқ қақтағанын дегенін көмі оңыруын хөп бұлайды. Үтені оңыру аңардас, дұробетінің қарчықтақ, тулайық, көммат, күржағыз жүнгі көмілі хәрі болбаққа. История памятниктарын үлі өрек тәрілтелерін сүргітуге бәе бағатынан күттігі. Тулалы рейгенға күрада болар, туған оңыру бұ барыда үтеу жылы болар. Амарық саналаны жоңғы көмілігі бұ сердәқ болу тоғыда. Оны бұқы бары күн күрпағын күрді күлістер біт олығы тұпсарар. Сырғылана Федорова, Жолыстан Анакентев, Жокускай. Беге бүгінгі соның мөтетеннік республика өт сүрін соның беге кампаниямыд интернет сайттығар nvk-online.ru адырғынан кейрен көрің істің әтенге болың көрсеу қадерім.